Takulandirani ku AMTV Malawi kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. Mrs. Martha Kapeni ndi Mr. Christopher Kapeni mukhoza kukhala pansi. Tikulandireni kuno ku Parliament kumene mukumana ndi ad hoc committee imene ikufufuza za ndege imene inagwa ku Nthungwa pa 10 June. Zotsatira zake zinali zoti a former vice president anatisiya komanso amuna anu a Lucas Kapena anatisiya. Mukhale wamasuka kuti ticheze nanu. Sunuziwa ngati ndala kuisa kuyamba muchichewa kapena tinene muchizungu. Pangani maiki yanu. Ayi muchichewa momwemo. Jamu mwema. Ndikuthokozeni fa cha nthawi yanu utamandika imene munayipeza kuti muza kumane nafe. Mokudziwisani kuti zokambirana zathu lero zili live pa TV, ma radio, ma media houses, pa Facebook, YouTube. Moti anthu dziko lonse la Malawi akupanga follow zimene tikambirane pano. Tisanayambe zokambirana zathu timangofuna tikudziwiseni amene ali mu nyumba muno, ma members a committee ekafukufuku amene akhala ku right hand side komanso ma members a secretariat amene ali ku left hand side. Tiyambe ndi ma introductions. Chair ine ndi George Jefferson Katsipatike, phungu wa nyumba ya malamulo kudowa Kasangadzi constituency. Chair ine dzina langa ndine Mphatso Jones Boti, ndine phungu wa nyumba ya malamulo ku Lilongwe Mude constituency. Thank you. Chair ine dzina langa ndi Felix Njawala, member phungu wa nyumba ya malamulo wa ku Mwanza Central constituency. Dzina langa ndi Joshua Malango, ndimayimira anthu komanso chilichonse chopezeka kudedza Kasina constituency. Thank you so much, Chair. Dzina langa ndi Dairis Moses Mbengo, kuyimira anthu aku Ncheuzo Zimvai constituency. Thank you. Thank you, Chair. Ile ndi Gilbert Konyongwa, phungu wa nyumba ya malamulo kuyimira kudera kumpoto kumulanje. Zikomo kwambiri. Chair ine dzina langa ndine Dumisano Lindani, kuyimira anthu a dera la Zomba Thondwe constituency ku komanso ndine member wa ad hoc committee. Zikomo kwambiri Chair, ine ndi James Mpunga, ndimayimira anthu aku Zomba City South constituency komanso ndine vice chairman wa committee imene. Chair ine ndi Ephraim Waipopo Parliament Secretariat. Zikomo. Chair ndine Ian Mwenye Parliament Secretariat. Zikomo. Chair ine ndi Anika Nyangalazi Parliament Secretariat. Chairperson ine ndi Charles Makalani Parliament Secretariat. Thank you. Chairperson ine ndi Upire Polepole Ali Parliament Secretariat. Thank you. Chair ine ndi Louis Maki Secretariat. Chairperson dzina langa ndi Sipiwe Komwa Secretariat. Ine ndine Water Nyamirando Manda, chairman wa ad hoc committee, komanso phungu wa Nsanje Southwest. Ndikhulupirira mabwera kuno chifukwa cha masamona amene munalandira. Chimene mukupemphedwa nchakuti mufotokoze ndondomeko yonse ya ulendo umene niwe mukuiziwa komanso chilichonse chimene niwe mukuchiziwa. Umboni wanu kutithandizira kuti pamene tupanga kafukufuku tikhale ndi mayankho. Koma tikupepeseni kuti tikhala tikufufuza zinthu za mbuyo ngati kususula mabala ena ndi ena mukutikhululukira kuti si cholinga chathu kuti tibwerere mbuyo, koma tingofunana kuti timalize ntchito yathu bwinobwino. Ndi musanaperekere umboni wanu chapempha Parliament kuti akulumbiriseni
sindidziwa kuti kulumbisana a Christopher alumbisidwa kapena mulimbisana ndinonoka. Chabwino poti masamoni anapita kwa Martha Kapeni ndi secretariat tapanga na administer oath kwa Mrs. Martha Kapeni. I, Martha Kapeni, do solemnly swear by the Almighty God by the Almighty God that the evidence that the evidence I shall give I shall give shall be the truth, the whole truth, and nothing but the truth. and nothing but the truth. So help me God. So help me God. Monga nafotokozera muja Mr. Lucas Kapeni anali guard commander wa former vice president ndipo pa walendo umenewo anali nawo. Chinandikomera mtima ifa komiti kuti tikuyitaneni kuti tidzamve mbali yanu mufotokoze mosaopa, mufotokoze momasuka, kamufuna kuwerenga ka kufotokoza kungoyankhula zonse zitengera inoyo nde bwalo tikukupasani inoyo kuti mutilankhule. Zikomo. Zikomo kwambiri nyumba yonse. Ndiyamba ndi pa tsiku la pa 9 mene amachokera ku South Korea. Anafika madzulo around 7 tinawalandira mwa nthawi zonse mene timawalandira kakuti achokapo. Atafika tinalonjera mkati mwalonjera ndimene amandiuza zoti koma mawa ndikuchokaponso ndikupita ku maliro ku Nkhatabe Ralph Kasambala. Ndikhulupirira mwamva anandifunsa choncho ndipo ndinawayankha kuti nde mawa tikanyamuka 7:30 kuno ku nyumba. Okay, koma naloti tiyenda pa by road koma atiuza zoti tiyende pa ndege chifukwa kuti tatopa tayenda mtunda utali. Zikomo kwambiri. Basi tinagona mawa kwasha mmene amapangira nthawi zonse amapita ku chechi morning mass ya 6 koloko. Anapita ku chechi anabwerako. Kenaka abwera anatiuza zoti ndingopumako kaye mwina kwa 20 minutes koma undidzutse ndoti of course ndoti nthawi imene amabwera samamva bwino nthupi. Anandiuza zoti koma ngakhale ndikupita nthupi mwanga sindikuva bwino, ndikuva ngati malungo choncho. Ndinauza zoti bwanji usakhala ndakuti komano ndimene kulili ku office sizingatheke kuti ndikhale chifukwa Gloria amene anali ngati twice wawo ndoti atsala ndi madamu analoti apita komano sapita. Ndikungoyenerabe kutani kupita. Chabwino ndi anandiuza zoti amwena ndikabwera kuko andithandiza Dani Kanyemba. Basi zikomo kwambiri. Kenaka akonzeka mamawa kuti azinyamuka ndimeneno akundiuza zoti ndipatseni champhepo. Akundiuza zoti kuku kuli mphepo nsangama ndiyimbira foni kusizira. Ndinatenga champhepo ndikuwapatsa. Nawo zoti mutenga ichi akundiuza zoti it's okay titenga chomwechi. Anatenga champhepo chija ananyamuka ndikumatani ndikumapita.
after there panalibenso communication ina iliyonse ifika timadziwa zoti nthawi zambiri akachoka choncho ndekuti sipamakhalanso communication ina iliyonse ifika choti amakhala close kwambiri ndi abwana ndi timadziwa zoti after akakhala kuti akapeza mpata ndi pamene timalankhulana ndi anapita ine ndinatsala pa nyumba nditakhala around 10 ndi pamene timata odi ndionere chani mwambo wa maliro ndinakhala pa screen kumaonera kumano ndinadabwa kuti mpando wa bwana mwambo unali oti wayamba kumano mpando wa bwana a vice president panalibe munthu ndiye ndinalibe nazo ntchito kuti basi mwina kapena sanatani sanafike kenaka ndinaonera kwa kanthawi kochepa ndinachokapo kukamba kuphika ku kitchen nalowa ku kitchen ndamba kuphika ndiye kuti zija ndinazisiya nditamaliza kuphika naloti ndifuna ndipite kunsika ndikagule ku ziwiri zitatu ndamaliza kuphika kumano chimene ndinazadabwa inali chama 11 thupi langa linadzapanga ulesi wina wake ujoti ndikha ndinazifunsa kuti chuchitika ndi chani nakhala ngati kuti wina wake wandisola mafupa mpaka ndinafika poti ndinakakhala pa mpando nthawi yaitali pafupi mona 30 minutes kuti mwina ndizitolere basi ndinasiya pakati asanamalizitse koma kuti mpando unafika pochotsedwa chifukwa choti vice president sanafike nde akungolira asiya ujeni amaliza kuonera screen anatenga foni akuona foni ndika aino akanalowa ku YouTube kana anaona kuti kenaka ndinalandira call yochokera kwa cousin wanga from Blantyre anandifunsa cousin masula bwanji ndasula bwino kainoyo akuti kodi amwene amapanga na amwene anapita nawo ku maliro ku kwa Rafu Kasambala ndinauza kuti anapita ndanangoti okay chabwino ndamva basi anadula fonicha ndiye ndekha ndimazifunsana kuti kodi ndi chani chachitika basi ndinanyamuka kafika ku nyumba ndi pamene tsopano ndinalandira foniso kwa mulamu wanga wina amene anali ngati younger brother wawo amene watisiyaso pompano April imweyo ndoti anandiimbira foni alamu muli kuti ndinamuzoti ndili ku nyumba andizoti komano musalowe kwambiri mmafoni zikusokonezani mutu izozo ndizama social media musakhale busy ndi foni paja madziwa social media amene makhalira zikubalalitsani ina okay ndamva basi koma ndisadandaule chilichonse chikhala bwinobwino anadula foni yake panapita ndithu 1 hour kenaka ndi pamene no amandiimbira sister iniro wa ku barracks anandiimbira foni asisi muli kuti ndati ndili ku nyumba akuti musabalalike china chilichonse andina ku coina yake kuti mwina wauzidwa ku china chake kuti chokhudzana ndi anthu awawa chifukwa nditalankhulana ndi mwana uja ndinayamba kuyesera mafoni awo onse awiri anali ndi mafoni awiri ndinayamba kuyesera kuimba mafoni awo onse anatuzuti no musalire mapitake mwapatsa mphepo yosakhala bwino tiye ndilimbe mtima nkutheka anthu awo ali bwinobwino okay basi ndinakhala kenaka alamu anandiimbira posofoni alamu musadandaule china chilichonse anthu ali bwinobwino kenaka ndinamuimbira foni mwana wanga firstborn wanga anali ku Livingstonia ku Nzuzu ndinamuimbira kana kunasha mama wakutasha zita around 7 kunabwera ampingo parish priest aku St. Ignatius parish anabwera ndi police welfare ya ku headquarters ku area 30 anabwera ku dzango tikhazikitsa mitima basi kuti panopa ndoti asilikali ali pa ground akusaka adakali sakasakabe koma mpaka panopa ndoti sitinamve ansa ina iliyonse inazi koma kwambiri anthu aja anandi afather anapemphera ananyamuka kumapita panangopita ziti 3 hours or 4 hours anabweraso omacha afather ndi police welfare acha anabweraso ndimene no amadzafotokoza onena kuti amayi
tabwera imene naine okhala inali cha ma 11 12 imene anabwera ndi uthenga onena kuti amayi tabwera ndi uthenga onena kuti ndegeja yapezeka anthu onse apezeka komano zativuta anthu onse ndimene amatiuza zoti tipite ku airport tikalandire matupi. Tinapita ku airport kukalandira matupi. Titachoka kumene kucha basi tinabwereranso ku nyumba. Tafika ku nyumba tinagona kwa chammawa wa tsiku la pa 12. Ife tinali ndi chiyembekezo kuti tinyamuka tizipita kumudzi. Moti tinadzuka kukonzeka ndithu kuti mwina tinyamuka tsiku limene lolo. Kumona pesa kuti anatuza zoti ayi lero lisi tinyamuka ndoti tizanyamuka mawa. Zikuonetsa zoti matupiwa akangofikira kumanda siti kukaona nkhope ayi. Ndi zinali zoti khudza kuti mpaka natifike poti tisakaone nkhope kudavula motani. Potengeraso ndi kuti alamwanga atakaona thupi sitinandire kusowa medical report ina iliyonse kusonyeza kuti munthu anavulala motere chonchani ayi. Ndiye timembekeza kuti mwina atiuza kuti kodi anthuwa anali mu condition yotani. Basi tsiku la pa 13 tinanyamuka. Tinakanyamula thupi mochare mapita kumudzi. Takafika kumudzi tinayika maliro. Kenaka mawa wake tinabwerera ku nyumba. Tafika ku nyumba tinakhala tukopera pongo zanga anakhala ndi tunakhala nawo pafupi mwezi wa ntuntu ndinawo pa gumu. Kenaka ziti patatha 3 weeks ndimene no aku office ya police welfare anabwera madzulo ziti Saturday or Friday anabwera madzulo nduzisota chamaita bwera timafuna tikuzeni kuti Monday mubwere ku office ku CID muka wone katundu wa bambo amene anaenda naye pa tsiku limene licha. Ngati mafoni ndi zina chabwino ndi mwauze achibale kandi modzi kandi awiri woti mukaende nawo. Ndi nawo zala mwangawa after atachoka alendo acha. Ndinayimbira phone alarm ananduza zoti ndikabwera ndi anabwera. Tinapita ku site anatilandira tikhulupira tinali ku mabanja fulo kangati. Basi anatulutsa zinthu zija ndikuzisiya potero anatilandira ndikutifotokozera kuti ayi muzi loza katundu amene kandi akunyumba kwanu kandi achibale amene anaenda naye pa tsiku limene licha kandi foni chimene mwachidziwa kuti ichi ndi cha m'bale wanga muzitenga. Ife koma kwambiri ndiye kuti anamba kumasula ife kana zimanga manga anamba kumasula ndikuzisiya potero. Anamagula zoyamba kukhuthula kupeza kuti mafoni onse anali onyenyeka ngati ineyo ndinganene kuti mafoni panalibe foni imene ndinaloza kuti iyi ndi foni yakapheni palibe. Zanga ena anatolapo foni kuti inayo inali onyenyeka ndithu tashi yonse yonyenyeka kuseri kukhako kunali kuonekako ngatiko koma tashi ndi inali kuti yophwanyika. Ena zinja zoti foni tashi kwa yokha battery kwa zokha zonse zinali zonyenyeka zitsulo zonse padera. Chimene ndinakwanitseneyo kuchipeza ngati chimene anatenga Lucas ndi power bank ndi chikodi chimene anandipempha temene amapita kuti ukukuko kuzizira
ndi chimene ndinakwanitsa kutenga ndi chimene ndinachiona, koma mafoniwo sanapezeke. Ndipo titafunsa kumbali ya mafoni kwa abwana amene tinali nawo pamene popo FCID kuti sona mafoni enawo motithandiza bwanji, poti apa sitikuonapo ngati foni ina iliyonse yokhudzana ngati kapheni. Anatuza zoti apo tibwereranso kuluchene kunthungwa kucha tikapangaso tikafufuzaso mwina tikhoza kapeza mu nthawi imeneyoyo. Ndiye tikapita pobwera tidzakuwuzani kuti mubwereso. Tinavomera, tinanyamuka, ndipo chinthu chija tinanyamula champhepo chija ndinatenga, ndipo anatiuza zoti komano mukachike pabwino ifoti chinathirika ku mafuta andege, ndi mafuta andege ndi petro kale kuti akhoza kutani kukhoza kaphula songo zina. Tinavomera, tinanyamula chinthu chija ndalamuwa ukafika ku nyumba basi nana kuti chichititsa si pafupi ndi mmene atifotokozera. Tinachisiya muchani mstozi yapanja, tinasiya mstozi yapanja, kenaka chinakhala ndithu mmene muchafupi weki. Ine ndi mulamu wanga nati alamu chinthu chichite ndichitani tichichape. Potengeranso ndi maloto amene ndinalota akundipatsa chinthu chija, afuta titachoka kumudzi tayika maliro panangotha wiki ndinalota akundipatsa chinthu chija kutulo. Anakhangati agona pampando mene amagona nthawi zonse akakuti afuna apume akuonera screen. Anagona pampando mene uja ndiye chinthu chija anakhangati achifunda. Ndi ine ndikubwera poteropo ndanandiuza zoti Martha tabwera tatenga chinthu chichi undichapire chikununkha kwambiri, ndiye chija ndinapanga nacho ngozi ija. Ndine ndinafunsa kuti tsono mukufunda chinthu chokuti chikununkha bwanji, akuti basi koma tandichapira. Ine ndinalandira chinthu chija kuti ndichichape. Ndafuta maloto aja ndiye ndanaona kuti chinthu ichichi ndikungoyenera kuchichapa, sindikudziwa zoti anali nduthenga utani. Ndinatenga chinthu chija ndikuchichapa. Tinayesetsa potengera ndi fungo ifika ndi chimanunkha adi kwambiri. Ndipo madzi oyamba amene tinachapira chifukwa chinali chija choti chimamba kupanga nkhungu. Madzi oyamba amene tinachapira anali okuda kwambikuda matopeni ene, topeni ene osati magazi chacha komano matopeni ene. Nde tinachapa naona kuti fungo lija sili kuthabe, ndi mulamu wanga chinatani titani kuti chifungo elite. Nayesetsa kuti mwina lithe fungo. Nakagula Starsoft nachapira chinthu chija napeza kuti fungo lija linatani linachepa kuti ndinachisamala. Kenaka zitapita pamenepo tinachisunga chinthu chija mpaka napano chilipo. Titakhalakhala ine ndala mwanga poona kuti mafoni sakutani sakupezekabe. Tinaganiza kuti pena nthawi zina amatha kusunga ndalama mu foni, mwina nkutheka mafoni muja munali chani ndalama titani. Ala mwanana akuti bwanji tesere tipite ku Airtel kuti mwina akatithandize. Tinapita ku Airtel. Cholinga chathu china choti tikangopangitsa linyo makadi aja kuti mwina ngati muli ndalama angotitulutsira ndalamazo. Nde tinapita ku Airtel, takafika umene kuja Airtel anatilandira. Nde titafotokoza anatuza zoti mupite ku polisi mukatenge search warrant. Tinapita ku polisi zimene anatiuzira ku CID, tinakatenga search warrant. Titabwereranso ku Airtel kuja anayiona search warrant ija, kenaka anatipangira makadi aja zinatheka. Ndiye tinauza kuti kodi zingathekenso kuti mwina mutioneneko kuti fuka last scene yawo kumbali ku foni yawo ya WhatsApp inali 10:10. Ndiye tinauza zoti mwina nkutheka kuti nthawi iyi amalankhulana ndi munthu. Kodi sizingatheke kuti mwina mutioneneko nthawi imeneyi kuti kodi amalankhulana ndi ndani kapena anasiya uthenga utani, chifukwa nthawi zambiri akapheni amati akachoka chimene amakonda kundilankhula amakonda olankhula maonera kuti uzindiyankha mafoni, foni yako isamakhale patali izikhala pafupi. Umadziwa ndithu kuti ine ndimayenda ndi munthu wankulu. Ndisija zoti mudzadzidzimuka
mukungomva akukuuzani zoti kalandireni maliro ndiye udzalira utaona missed call yanga mwina ndinali nduthenga kuti nditani ndikuuze. Ndi nthawi zambiri foni yanga imakhala pafupi mpaka ndinafika poyipanga kuti kumbali kuti ma message kuti akubwera ku inbox kwanga ndinapangaso uchene yake kuti ndizidziwa nsanga kuti toni iyi ndi message yabwera ku inbox. Cholinga ndimafuna ndizidziwa nsanga kuti andipatsa uthenga chifukwa pena amatha kungokuimbira ali njira ola amatha kungokulembera message ndikubwera koma ndikonzereni zakuti ndikuchokaponso. Nde izozo ndi zimene mafoniwo titapanga choncho talondoloza anatipangira Airtel zinatheka. Komano mu nthawi iyi yoti tifufuzeno za last scene yawo ikuti amalankhula ndi ndani ndi anatiuza zoti izozo tifufuza tikafufuza tizitumiza ku polisi komweko ku CID ndiye kuti CID ndi amene akakupatseni chani ripoti ndi mmene ife titatani titafufuzire ndiye kuti mukadikira mafoni ochokera ku CID. Tinavomera ndalama ngawo uzikoma kwambiri basi tinabwerera ndiye kuyambira nthawi imeneyoyo sitinalandirenso koina yonse ochokera ku CID kuti mwina tikamveza zokhudzana ndi mafoni olo nthawi imene anatiuza zoti ayi mwina tikabwereranso ku nthungwa kucha tikakapezanso mafoni aja tidzabwera tidzakuuzani sanatiuze china chilichonse kufika na tsiku la lero. Mwina ineyo ndikati ndifotokoze kumbali yanga ndi mmene tinasiyanirana ndi Kapeni Lucas ndi mmene momo zikoma kwambiri. Pepani kwambiri tingopempha kuti tiyime kamphindi kochepa polemekeza mzimu wa Mr. Lucas Kapeni. Mzimu wa Lucas Kapeni wose mumtendere. Kani ano mafotokoza machimvekere tonse taimva kuno bwino. Pepani kuti inali nyengo yowawa kukumbukira zinthu zimene zinachitika mbuyo kudziwa chikondi chimene muli nacho kwa iwo komanso ndi losi yaikulu kwambiri ku banja lano ifeyo a komiti ndifopepesa kwambiri kwa inuyo ndi ku banja lano muchimve mu mtima mwanu kuti komiti ino ili nanu limodzi ndipo funa iyesese kuti mwina mayankho ena ndi ena mukhale nawo komanso igwira ntchito kuti kafuka amene ayende bwinobwino. Nde mutilola kuti anthu akufunseni mafunso ena ndi ena kuti mwina simunafotokoze mwachimvekere kapena zina simunalankhule kuti muthe kulankhula nde ndipange open floor kwa mamembers tiyamba ndi Mwanza Central. Zikoma kwambiri chair. Pepani Mike Kapeni chifukwa cha zomwe zinachitika. Mwalongosola za kuti atakuita nani munakapatsidwa skumba ndi anakuuza ni mawu onena kuti mukachisamale chifukwa inagwera zinthu zina ngati mafuta choncho. Ndimafuna kuti poti mafungo mwina munthu umatha kudziwabe kuti fungo ili likhoza kukhala la chakuti mmene mumamvera fungo limene limamvekalo kapena mmene chovalacho chimaonekera mukuganiza kuti chinali chani?
zikomo kwambiri. Chovalacho zomwe ndanena kuti chimaoneka ngati mwina chifukwa choti chinakhala ngati chakhalitsa sindikudziwa kuti anachikamo patapita nthawi itali bwanji kuchokera amene anakatenga zinthu zija koko kuti mene anachimangira chifukwa chinali icho choti chinayamba nkhungu ngati kuti chinali ngati chonyowa chinthu choti chikanyowa ndiye munachika pena pake kuti popanda dzuwa ndiye chimamba kupanga nkhungu ndimene chimaonekera chimene chocho koma chinali icho choti chokhala ngati chinali doti lokhalokha chinali cha black koma choti chimakhala ngati kuti mwina chinali muzifumbi choncho zija zoti zomwe ndanena kuti titachichapa madzi oyamba anali matope enieni sichimaonekanso bwinobwino kuti black chanchani matope enieni kumbali ya fungo la uchene la mafutalo ndingane kuti nali fungo la chilendo ngati kwa ineyo chifukwa ngati kumbali ya fungo la parafini petro ndimatha kulidziwa bwinobwino komano fungo limene lili linali loti la chilendo zija zoti titachisiya mu stores yapanjayo timati tikakhala mwina ngati mmene muli linuyo kumene kuko fungo limatha kumveka ndimene ndingayankhire. Zikomo kwambiri ndimafunsa zimenezi chifukwa chokuti panabwera mayi ndaiwala koma makamba zoti katundu wawo adagwera mafuta ndiye nkhani imeneyi tifuna kuti timvetsetse bwinobwino ndiye timafuna tingomvanso mbali yanu mmene mwalongosolera pa zifukwa za information inaso imene inabwera ku komiti kuno nkhani yokhudzana ndi mafuta a ndege ndiye mmene mwatilongosoleramo ndiye kuti ifenso ngati komiti titsatira tione kuti kodi mfundo imene tikhoza kupanga nayo bwanji koma ndimafuna chachiwiri nitadziwa kuti mwanena zokuti munakatenga power bank imene ilipo ngati zikomo kwambiri power bank yo ndiyoti ilipo komano anaitenga ndi mwana wanga amene ali first born wanga ndoti mene ndimaitenga power bank inali ya nyuwani anagulaso ku South Korea komwe kumene amabwera inali ndi twili ya nyuwani komano mene ndimakaitenga inali kuti inali yosweka ukuku ku charge lako inali kuti yasweka chizoti timati tikaipanga chonchi imamveka zitsulo mkatimo ndi mwana wanga anayimasula kuiona mkatimo chizoti anati mwina ndikaisire kuikonzetsa komano atapita nayo kukonzetsa ndoti sinatheke. Zikomo kwambiri mwanena kuti munapeza funso lomaliza munapeza anthu ena anapatsidwa mafoni amene anali ophwanyika amene munawaona kuti anali ophwanyika panali mwina imodzi mwa mafoni amene munawaonawo kuti munawaonabe kuti inali mu condition yokuti ikhoza kugwira ntchito. Zikomo kwambiri ndinganene kuti ayi ndimene ndinaonera mafoniwo panalibe foni yoti tikhozona kuti ikanatha kugwira ntchito fuka ngati imene anatenga chimaneni inali kuti yophwanyika tachiye imangoonekako pang'ono ujeni yakuseri kava yakuseri ndimene imaonekako ngati komano sinali foni yoti akhuzona kuti ikhoza kubwereranso kuti igwirenso ntchito olo imenenso anatenga siti lapkeni siti ndani inalinso foni yoti singabwererenso kafoni kamene kanadzaoneka kuti kamoyoko kanali ka tani kanyemba kanali kakang'ono kakang'ono ndi kamene kanaoneka kuti kanali kamoyo komano sindikudziwa ngati kanali kuti kakhoza kugwira ntchito. Chair ineyo ndiyimire pamenepo pakakhala mafunso enanso ndibwere kutsogoloko ziko. Leza Kasena. Zikomo kwambiri Chair. Mai kapeni ndi joini anzanga kukupepesani chifukwa chakuti aya bambo ako nyumba ivani kupepesa kuchokera kwa anthu akuchokera kudedza Kasina
minanena chiyamuja kuti tinalo limodzi pemphe Ambuye kuti apitirize kukulimbitsani ndi kutonthozani. Komabe ndijoine anzanga kuti mwina ndifunseko mafunso awiri kuchokera pa zimene mwatiuza kuti mwina azitithandizira kuti tipeze masala pakafukufuku wathu. Ngati ndinamva bwino lomwe munatero kuti munafuna kuti nditsimikizira kuti pamafoni awiri amene anali nawo amunanu mutayesa kuayimba mwana kuti onsewo samapezeka andi apa panali pa 10 June 2024 ndichonje soma kwambiri koma WhatsApp wawo wamalemuwa ngati ndaona bwino lomwe mwanena kuti last scene yawo imonetsa kuti inali 10 minutes past 10 mmawa wa tsiku lomwelo se ya zinali choncho atachoka ku nyumba pakati pamene pa last scene wawo wa 10 past 10 musimu munayankha nako china chilichonse zikoma kwambiri monga mujandanena kuti nthawi zambiri amati akangochoka pa nyumba choncho timadziwa zoti apapa ndiye kuti sitilankhula naso after atasiyana ndi abwana ndi pamene amapeza mpata kuti ngati pali china chake choti andifotokozere amatha kundiyimbira komano akakhala kuti achoka ku nyumba chonchi sipamakhalanso communication ina iliyonse koma apapa ndoti sinalandirenso foni ina iliyonse komanso sinaonepo message ina iliyonse yokhudzana ndiwo. Chabwino nkhani ya kupanga identify thupi la malemu mwanena kuti alamu anu ndi amene anapanga identify zikoma kwambiri ndi amene anapanga andi munandiwuzanso kuti mpaka na lero kapena amene makayika maliro munakayika alakuza kuti musaone nkhope koma simunalandire medical report iliyonse yolongosola kuti anavulala bwanji kuti anene kuti musakaone nkhope kuphatikiza ndi achimwene awo alamu anu sanapatsidwe report iliyonse mpaka munayika maliro zikoma kwambiri zinali choncho ndithu sitinalandire medical report ina iliyonse ndipo ifenso tinali odzifunsa kufunsana kuti ine ndimakhulupirira kuti mwina ngozi ina iliyonse ikachitika pamabwera medical report anthu kufotokozerani kuti munthu wanu anavulala motere kuti afike poluza moyo ndipo zimenezozo timakhulupirira kuti ndimene zimachitikira koma tinadabwa kuti ife mpaka tinakayika maliro mwina timayembekeza kuti kapena mwina tikachoka kuku kapena ndi pamene atadzatiuze koma mpaka kufika siku la lero sitinalandire medical report ina iliyonse. Chair, anthu amene abwera kumbuyo anzanu mwina ndi mwayi womvetsera kapena mwana ndifunse kwa ino nokha chabwino amanena kuti inalipo nthawi imene kudachitika autopsy report andi akubanja aliyonse adafunsidwa akhalepo kapena akuntchito timanayimirira popanga autopsy report andi malingana ndi commission of inquiry yambuyomu nkhale BFU inalongosola bwino kuti mabanja onse anapanga nawo autopsy kupatula banja la sindizo banja lanu munapanga nawo za autopsy report apo pomwe nafunso imene angandiyankhire ndalama angandiyankhire ndiwo komano ine apopo sindingakwanitse kuyankha kusenza kuti kubanja kwanu simunapanga nawo nkhani ndi report kanga chair napanga ndi report chimene malingasira tapanga ndi Lapken family okay sinapanga nawo autopsy report koma apapa tikupanga kuti inunso banja lanu akapheni simunapanga nawo participate ndi simu zachijusa za kuti kunapangidwa kafufu wa autopsy report zomwe ndanena kuti mwina kumbali ngati imeneyoyo alamu anga ndi amene amaziyendetsa. Chair, sinzoti mupanga advice bwanji futi mwina funso lamene kwankhala alamu anu amene aneneramu koma paja pa office paja sanatenge nawo office. Zona panopa kucheza ndi amayi Martha Kapheni ndezikhala zovuta kuti ena sanandire masamani
ngati pali mafunso ena amene akufunikira ndikuti tizakambirana kuti ena azabwera. Chabwino mwina pomaliza chair pa nkhani imene ya autopsy ndi ma report ena amene achitika mbuyomu ena anabwera kuti munayitanidwako kupatsani ma report amene makafikira ya BFU ndi ya inquiry. Munafunsako nkhani kuzana ndi ma medical report and munayankhidwa kuti chani ngati munayitanidwa nawo. Ngati ku inquiry ndoti ngati nthawi imeneyo tisaname mitu yathu inali kuti mudziwabe ndi nthawi imene chenakha ngati ndiyo yandikana kwambiri kumbali ngati imeneyoyo sitinafunseko ndiyankhe choncho. Mukhoza kufuna kuti report limene kapena ngati committee kuthandizeni nkhani ya medical report kapena autopsy report ya malemu amnanu kuti tidziwe kuti zinakhala bwanji, anafa motani kapena anavulala motani. Chimene ife timafuna kungodziwa kuti kodi anavulala motani kuti afike poluza moyo. Chimene timafuna tingodziwa chimenecho, ndipo anali mu condition yotani kuti ufika poti kutuza zoti tisaone nkhope ndipo anthu akangofikira kumanda. Timafuna tingodziwa chimenecho kuti chinachitika ndi chani ndipo anavulala motani. Ndi chimene timafuna kutidziwa. Chabwino chair muna kuchokera kudedza kasina pano pa timene pamenepo muna just to note chair kuti nkhani ya Airtel ndi TNM moyo kuti iwo sadafusa sana ndi report mpana pano mwina as a committee we might want to take a route of subpoenaing Airtel and TNM mwina kuti we can have that kind of information. Chair dedza kasina submit. Do akasangaze. Zikomo kwambiri chair. Poyambirira ndi joineso azanga amene apereka mauthenga opepesa ku banja la Akapheni chifukwa cha imfa ya ngozi imene inagwa ku banja kwanu. Ineyo ndili ndi mafunso awiri. Funso loyambirira ndilakuti mutatenga search warrant imene munakatenga ku court ka ku polisi kuti mufufuze za mafoni amalemu Akapheni. Simunafunsenso kuti mufufuze kuti kodino mafoni amenewa angakhale kuti ali kuti location yake. Izo zonse ndizoti tinafuna kuti tidziwe ndiponso tinafotokoza komano ndizomwe ndanena kale kuti chimene anatiuza ife ngati ku CID anatiuza zoti abwereraso kuti akafufuze kuti mwina kapena khuzoka apezaso. Uku ku Airtel anangotiuza zoti tifufuze, tikafufuza zomwe tizipezeso tizitumiza ku CID polisi apo a CID ndamene akakuitaneni kuti akakuuzeni zomwe tapeza. Chabwino funso lachiwiri inuyo ngati kubanja mwina mumakhala ndi mafunso pa zamene ngozi inachitikira. Pali malipoti ngati ripoti ya BFU imanena kuti ngozi inachitika chifukwa cha nyengo imene inali mu Chikangawa. Sindidziwa ngati kuti muli ndi mafunso amene mwina mungatipatse ifeyo ngati committee kuti tithandizire pakafukufuku amene tikupanga pano. Zikomo kwambiri. Ife mwina chimene timafuna kwambiri nzona kuti inde ngozi imachitika komanso ngati kuno kwathu ku Malawi mwina tikhozona kuti ndikoyamba kuchitika ngozi ya ndege. Komano chimene ifeyo timangofuna kuti mwina tingodziwa ngati ifeyo akubanja timangofuna tingodziwa kuti kodi ngozi inachitika motani ife tibe ripoti ina iliyonse yosonyeza zoti kodi kapena sitinantepo uthenga ina iliyonse kuti ngozi zinate ayi. Koma ifeyo timangofuna tingodziwa kuti kodi zinali bwanji kuti ndege ifike poti yagwa, kodi weather inali bwanji kuti zifike pa condition imeneyo. Chimene ifeyo timafuna tingodziwa ndi chimenecho ngati akubanja. Pamene a BFU amene anafufuza za ngozi imene amapereka ripoti yawo timamva kukhala ngati kuti anayitanitsa mabanja onse amene anakhuzidwa
kukapereka ripoti limeneli. Inuyo simunayitanidwe nawo? Zikomo kwambiri. Anatitana tinapitadi ku Segreg Hotel ndoti anatifotokozera zina ndi zina komabe ngati mafunso enawo ndoti be amene amafunsidwa zija zoti samatiyankhabe moti mogwira mtima bwinobwino ndi ngati zina amatha kumanena kuti izi zisofe sitikudziwa kuti zimachitika ifa chani komano ngati mafunso ena ndi ena tisaname tinalibe ndi mafunso mene timatuluka mene omwe kuti okay basi tinangozisiya kuti ache bwino ndipo tinavomereza. Chair, mafunso anga ndi amene. Mulanje North. Zikomo kwambiri Chair. Naneso ndijoyina ndi anzanga kupereka chipepeso ndi imfa imene yachitika yokhuza amuna anu ndi anthu ena onse amene anamwalira mu ndege muno. Kuchokera ku Mulanje North tikupepesa kwambiri. Ine funso langa ndiloti poti amuna anu anali amene amayang'anira chitetezo cha malemu Dr. Chilima ngati guard commander amene ndithu amakhala kuti chitetezo chawo amakhala kuti amachiyang'anira. Lipo siku kapena masiku ena amene anatha kukamba ndi inuyo mwina nkhawa zawo zokhuza ndi ntchito yawo yoteteza malemu Chilima? Zikomo kwambiri. Ndinganene kuti mwina kumbali yoti imene amafotokoza ndizomwe ndanena kale kuti nthawi zambiri amakondo ndiuza maonena kuti muziyankha mafoni chifukwa choti ndimayenda ndi munthu wamkulu nde chimene angakumane nacho abwana mwembekeze kuti inenso ndikuchikhoza kumana ndikhoza kundipanga affect nde izozo chimene amatichenjeza kwambiri amakonda kulankhula choncho ndinganene choncho. Zikomo kwambiri. Aliposa wina ngare? Oh, okay. We planta malabada ndirande nyambadwe. Zikomo kwambiri Chair, ine ndi Ismail Nkumba, MP wa Blantyre City ndirande malabada nyambadwe constituency. Poyamba ndipepese pa chipinjo chomwe makumana nacho Mulungu akufungatireni. Ndimafuna ndiziwebe kuti mene amafotokoza kuti moyo wawo makhala wachiopsezo. Akamafotokoza chonchi amakamba chifukwa kuti amayenda ndi munthu wandale okapena kuti panali chiopsezo china chake chomwe iwo anachiona. Funso lachiwiri mafuna ndidziwe kuti kodi anagwira ntchito ndi vice president nthawi itali bwanji, poti vice president amazona ndi apolisi ambiri anasankha bwanji amuna kuti aziyenda nawo. Zikomo kwambiri. Zikomo kwambiri. Ngati kumbali ya chiopsezoyo ndoti okay funso lampanda ndaliwala sindodziwa munati mene mutafotokoza kuti amathokozani kuti phone yanu izikhala pafupi chifukwa amayenda ndi munthu wamkulu. Ankhani imeneyi anayamba akuyikamba kuyambira liti? Amayikamba chifukwa kuti akuyenda ndi munthu wandale okapena panali period ina yake yomwe amaona kuti moyo wawo uli pa chiopsezo. Ndiko. Okay, zikomo kwambiri. Ndinganene kuti iwo suti mwina amafotokoza zimenezi potengera kuti amayenda ndi munthu wamkulu komanso ndizani kuti wandale ndebe amadziwabe kuti nthawi lero china chake chikhoza kutani kuchitika potengera madziwa ndale. Ndingayankhe choncho. Lachiwiri jenera kuti anagwira ntchito ndi vice president nthawi itali bwanji komanso kuti iwo asankhidwe kuti aziyenda ndi vice president anasankhidwa mu njira yotani, anawasankha iwo chifukwa chani? Ziko.
Zikomo kwambiri. A vice president anaenda nawo ndithu kwa nthawi yayitali. Ndinganene kuti koyamba kwenikweni inali 2014. Anapita kumene ku 2014 kwa vice president. Ndizoti anachita kuwapanga interview aino ake eni a vice president. Nthawi imene atapereka ripoti kuti ndikufuna nthawi imene anali ngati twice kwa ziti Gulo, Mr. Gulo. Ndamene anali ngati gadi commander nthawi imeneyo, iwo anali twice. Ndi anaenda nawo 2014 kudzafika titafika ma elections a ziti 2019. Nthawi manager tinasiyana, ife tinadzapita kafukuleko. Kenaka atadzawina solendowo ndimene tsopano amadzatengano kachiwiri tsopano ngati gadi commander. Komano uthenga umenewo umachokera ku polisi kwathu. Pochokera ku office ya vice president kupita ku polisi. Ndi a polisi ndamene anachuza ngati Akapheni, Mr. Akapheni. Zikomo kwambiri. Lilongwe Mudi, kenako Chair Unzozi Mvai. Zikomo kwambiri Chair. Inenso ndiwa join anzanga kuchokera ku Lilongwe Mude, anthu onse aku Lilongwe Mude auti pepani kwambiri chifukwa cha zimene zidachitika, tidaluza munthu wamkulu komanso msilikali ofunikira kwambiri ku dziko la Malawi, pepani kwambiri. Mu kulankhula kwanu mayi zikuoneka kunena kuti mudali ngati timu wonse ogwira ntchito kwa vice president mmadziwana, ndipo mmakhala ngati timu. Matiuza onena kuti mmafunanso kwayimbira amayi Chimaneni, kenakonso nawonso amafuna kuyimbireni. Ndi mwalankhula mawu amene mwina atithandizirenso kafukufuku kwambiri. Mwanena kunena kuti mawu anu mukukalandira mafoni. Mwanena kunena kuti kafoni kamene kamaonekako kamoyo kanali ka Dani Kanyemba. Ndi akazi awo anabwera anatiuza onena kuti adaya wayimbira foniyo kumadzulo tsiku limenelo idayitana koma kenako sidayitane. Ndi ndimafuna ndikuthokozeni kuti mwanenako mawu amenewo amene atithandizire kuyang'ana zina ndi zina. Koma funso langa ndi nkhani ya ntchito ya amuna anu adali gadi commander ngati wachitetezo. Akamabwera ku nyumba amatenga mfuti imene amayenda nayo. Ndikukhulupirira kuti gadi commander amayenda ndi mfuti ngati wachitetezo wa vice president. Sindikudziwa ngati amatenga mfuti akamabwera ku nyumba. Zikomo kwambiri. Amatenga. Ndiye kuti so tsiku ili akupita ku ntchito anayitenganso futi. Zikomo kwambiri. Tsiku limeneli ndinganene kuti mmene amabwera ku nyumba sanabwere ndi futi. Komano sindikudziwa kuti ku ofisiko anaenda motani. Koma mmene amabwera mu tsiku akuchoka ku South Korea, tsiku ilili sanabwere ndi futi. Anaenda kupanda futi. Zikumveka kwambiri chifukwa choti sangaloledwe kutenga futi kupita ku South Korea nkubwerako, ndipo zimenezo nzomveka kwambiri. Zikomo kwambiri mayi. Mwina funso limene lidzafunsidwanso kutsogolo kuno kuti tidzadziwe amene kuti protocol yawo imayenda bwanji akamakwera ndege, kuti amatenga mfuti kapena imapita pa galimoto akayitengera komweko. So izozo tidzafunsa kutsogolo kuno kwa akupolisi chifukwa timafuna tidziwe kuti kodi pakatundu pawopo ndikudziwa kuti sangakupatsireni kuti ayi futi amuna anu ndi chifukwa choti idali yakuntchito, komabe timafuna tidziwe kuti kodi akuyang'ana katundu wawoyo futi awoyo adayipeza aponso. Koma Chair ndimafuna ndingopanga comment nkhani ya autopsy report. Zikuonetsa kuti maripotiwa akutiuza kuti adachita ma autopsy report, koma ukhala ngati ambiri sadapatsidwe ma autopsy report. Ndi mwina tidzafunsa madokotalawo kuti adzatipatsire, komanso kuti tidziwe bwinobwino nkhani ya ma autopsy report wakuti adayenda bwanji. Chair, it was just a comment. Zikomo kwambiri. Momwe pacha tinafotokoza kuti phase yomalizira izakhala search and rescue
kumene matupiwa tizafufuze bwinobwino kuti matupiwa anapangidwa hando bwanji. So tipitirize ndi mafunso athu. Zikomo kwambiri Chair. Potipatsiranso ife anthu akuncheudzo zimvaye kuti tiyafunse mafunso mayi Kapeni. Poyamba tikupepeseni mayi Kapeni chifukwa chotaya okondedwa wanu. Umve ndithu kupepesa kuchokera kwa anthu akuncheudzo zimvaye. Kwanga kwambiri mangofuna ndifunse kuti chimwalilireni bambowa moyo wanu kuyenda bwanji. Nanga nkhani ya ma benefits pension ndi zina zotero zimene zimenereka kuperekedwa munalandira. Zikomo kwambiri. Zikomo kwambiri. Moyo ndinganene kuti bekuchoka nzibambo pakhomo chimakhala chinthu chovuta. Moyo umatha kusintha. Moyo umakhala ovuta ndithu koma tinachivomereza. Kumbali ya ma benefits ndoti idefika chiwete tinalandira. Pension anatipatsa. Compensation iso tinalandira. Zikomo kwambiri. Compensation imene munalandira kuchokera ku Malawi Defence Force kapena mwina tafotokozani bwino kuti munalandira kuchokera kuti. Zikomo. Ndikhulupirira kuti compensation imeneyi inachokera ku City Police chifukwa choti ndikumene amagwira ntchito. Zikomo kwambiri. Zikomo Chair. Zomba Thondwe. Zikomo kwambiri Chair. Ine ndi yambeso ndikupepesa mene yapepesera nzanga kuti munaluza munanu komanso mbali nayo munaluza mwana pepani kwambiri. Chair ndimafuna kuti mwina for clarity nanga si mai Kapeni ayankhulapo nkhani ya mene anaonera zinthu za anzawo kupatulapo power bank. Ndimafuna ngoti pasa chithunzithunzi kuti mukayerekezera chifukwa kuti anzana atabwera ananena kuti mene anaonera mafoni awo analosweka modabwitsa. Ena anapeka chitsanzo kuti zimachita kuoneka ngati anayika mu ntondo ndikumaswa mene alipasa chithunzithunzi. Ena ndingoti ambiri akunepereka chithunzithunzi chomwecho. Then ndimafuna muyerekezere mene munaonera mafoniwo ndi mene inalili power bank kuti tingasiyanitse bwanji kuonongeka kwake. Komanso amene anenera anzanga kunabwera anzandu posachedwa apa anaperekaso chithunzithunzi kuti kafunika kang'onoka anakana kukatenga chifukwa choti kanali kuti kaonongeka kasweka. Sikanakathekaso kuchaja kana kuti kaonongeka kwambiri. Ndiye munapereka ngati umboni oti bolako kameneka kakang'onoka. Ndimangofuna kuti komiti ikhale ndi clear point nanga sitikufuna kuti pamene pakhanga pakusokonekera tipapange clear kuti amalawi akhale ndi chithunzithunzi chofanana. Ndiye timafuna kuti ndisiyanitsira kuti mene nalili power bank kuyekeza ndi mafoniwa komanso mwina kafoni kameneka mungazisiyanitse bwanji kuonongeka kwake. Zikomo kwambiri Chair. Zikomo kwambiri. Kafoni kakang'onoka kunjaku kamaoneka kabwinobwino sindikudziwa zamkati monga mmene nanenera poyamba pacha kuti kunjaku kava ya kunjayi imaoneka bwinobwino komano kuyatsa simaonesa kalikonse. Ndiye sindikudziwa mkatimu kuti kodi munali motani. Koma kumbali ya mafoni mukuti phone kapena power bank. Power bank ndi apopo ndi yankha funso limene amanena za kafoni kakang'ono ka kanyemba. Komano power bank ndoti kwinaku inali yabwinobwino ndithu komano inaonongeka kuchajirako kunakhala ngati kuti kuphwanyika kwenikweni kucha kuphwanyike zoti timati tikapanga chonchi mmamveka tizitsulo mkatimo kuti tikuyenda moti atayemasula anapeza kuti kopanga kochajirako kwaphwanyika zija zoti atapitanso kokonzetsa okonzayo sanakwanitsenso kuyikonza. Zikomo kwambiri.
chapanja cha power bank chinali bwinobwino chikava chakechi cover yake inali yabwinobwino. mmene amayesa foni kafoni kakang'onoka amayesa ndiyeni yakewo kapena munangozidwa munali pompo chabe kapena munali remote tingokhala ndi chithunzithunzi? Ndioti atalandira chifukwa nthawi anapitako ndi kangati anali mkulu wake ngati si brother wake, atatenga foni anayetsa anayesera kuti muna kuyasa kanali ka keypad choncha kukayasa sikamayatsa sikamapanga oni. Yapanepo ndakumva ndi bwino kwambiri. Ndimafuna mungotitsimikizira kuti munalipo kapena munangomva kwa amene mukunenawo. Just that clarity. Ndinalipo. Zomwe kwambiri che. Zomba City South. Zikomo kwambiri chair. Ineso ndijoine anzanga Mike Kapeni komanso Bambo Kapeni opereka ndithu uthenga opepesa kuchokera kwa anthu akuzomba City South constituency. Pepani kwambiri pepani. Ndingofunsabe mafunso awiri kuti apa khomo yoti ya emergency kuti mwina kale munthu wachokapo mwana ali pakhoma amatha kuimbira podzera kafoni kamene kanali kakang'ono koma kanali mudzina lawo kamene kasotina kapitaso ku Airtel ku TNM kuti tikasinthe ma ujeni awonse tinapitaso ku TNM ukoko ndoti timakangosintha ngati mudzina lawo chani zina ndi zina ku TNM so tinapita koma wakaka kanali kuti kamakhala pakhomo koma awiriwa ndi amene amayenda nawo anali a Airtel. Zikomo kwambiri. Zikomo kwambiri. Funso lina anafunsa azomba thondwe komabe ndingofuna ndingomvesesa bwinobwino. Munayankha mbali imodzi ndikuona ngati mbali ina simunayankhe. Amafuna kuti mukhale ngati mwayerekeza kapena mwachita compare power bank imene alili ndi mafoni amene munaonesedwawo. Power bank ndi mafoni chovulala kwambiri chimaoneka kuti anali mafoniwa kapena anali power bank. Ndimafuna ndingomvesa clarity pamenepo. Zikomo kwambiri anali mafoni tisaname moti olotose tinafika poti komatu anthu awa wangozi inali opsadi mafoni mpaka nikufika ponyenyeka chonchi zija zoti chilichonse chinali padera chilichonse mabatire chani mafoni akuluakulu amatashi chilichonse chinali padera zija zoti ngati ne sinalozepo ulo ndi china chake chidutswa china chilichonse choti mwina foni ya amona anga ndi ayi zija zoti chilichonse chinali pambali mabatire chani mabatire choti amaonekaso kuti aphwanyika mabatirewo zija zoti sungatengeso batire chakuti ndikhozona kuti ndikayikaso mu foni zaphwanyika zoti zimatha kuchoka kulumikizira batire ndi ujeni zimatha kuphwanyika we kunali kwa choncho. Zikomo kwambiri. Ndikungoyerekeza masaizi ineso ndine power bank kunyumba koma makhala okulirako kusiyana ndi foni. Power bank imene ndi mafoni tayerekezani kuti mafoni anali akuluakulu ka power bank kang'ono kapena power bank inali yayikulu. Ndingofuna ndimvesese. Power bank inali yayikulu kondithu. Chifukwa choti ndinakhala naye nangasi anabwera madzulo ndi inali kuti nsanayione bwinobwino anabwera naye madzulo ine ngati kuli koyigwirana ndizo zoti tandiyikira pa charger mawa ndiyende nayo ndinatenga power bank ndikuyika pa charger mamawa anatenga ndikumapita nayo. Zikomo kwambiri. Zikomo kwambiri. Mapoyankha kuzomba thondwe munanena tukunja konseko power bank iyo inali bwinobwino ndi momwe mwete. Zikomo kwambiri. Chiujeni chakunjachi chinali chabwinobwino kuphwanyika kunali kukuku ndi pang'ono kava kunjaku kanali kuphwanyika kuja kuti sitimadziwa kuti kodi kuphwanyika kumene kuchinaphwanyika motani kava inali yabwinobwino koma ukuko khako kochajirako kunali kuphwanyika ndi kakava kapang'ono kanali kuphwanyika kusereko. Kochajirako ndithu kanali kuti kapindika kwenikweni kupindika kuti ngati kungakhale kukonza ndi kuti uchite ukakanula choncho. Ndimene kanalili. Zikomo kwambiri. Nkhani ya autopsy kapena medical report imene munachulira ndigwizane ndi anzanga kuti mwina poti inu kunalibe ndi mwina kapena tipezabe njira zina kuti tiziwe kuti kudanayimirira family kumene kundi ndani ndipo thupi la malemu amunanu linali condition yanji. Ndisindikuziwa kuti alamwano atakaona thupi
kuti kuseri kwanakuwuzani kuti komatu malemu amunanu zinali motere ngati anakuwuzani mukhoza kuwuza gulu lino kapena ngati sanakuwuzeni mukhozanso kutiwuza. Zikomo kwambiri. Atakaona anatiwuzadi komano kunena kwawo ananena kuti ayi sanali mu condition yabwino. Mwina ndichifaka anatiwuza zoti tisaone. Zikomo kwambiri. Cheya funso langa lomaliza panabwera anthu ena pamene mwakhalapo nde iwo amakana ndithu kuti anene kuti iyi inali ngozi amati asiti kuziwa padakali pano moti tukanganaso komiti imeneyi kuti tifufuzire kuti inali ngozi kapena ayi. Ndiye ndimafunanso nanu ndikufunseni kuti mukamakhala mumati imene inali ngozi kapena muna chilipo chinachitika. Ndikutero ifo panakhala anthu ena pamene panena kuti ine sindinganeneretu kuti ndi ngozi. Inuyo muli mbali iti kuti inali ngozi kapena sinali ngozi. Zikomo kwambiri. Ineyo ndinganene kuti choona chenicheni sindikuchidziwa kuti ka inali ngozi ka sinali ngozi komano mwina chilungamo chenicheni timvano kuchokera ku nyumba inoyi kuti kodi inali ngozi kapena ayi kumapeto kwa zonse. Zikomo kwambiri. Cheya mayiwo ndamva kuti afuna aziwe chilungamo mwina amenenso amalawi kumafunsira kuti chilungamo ndi chiti. Pomalizira munanenanso kuti ripoti ya BFU kwa inuyo muna ndi mafunso ambirimbiri mutamaliza kuchidwa brief ndikhoza kunena kuti inunso simunakhutire ndizosatira zochokera ku BFU ndi momwemo. Zikomo kwambiri ndizoona. Thokoza. Mangufuna ndimvesese kuti malemu anabwera akudwala kutoka ku South Africa kapena anamba kudwala atafika ku nyumba. Zikomo kwambiri. Amene atanamba kuzimva mphepo ali akubwera mkati mwa ulendo wawo akubwera ndi pamene anadzaziva ngati akumva fever ina yake ndimene anafotokozera. Ndinafunsa kuti mwamba kumva litiyo tanazo kuti amene ndimabwera mwapapa ndikuzimva mphepo ina yake ngati mwa malungo choncho. Komano nthawi imeneyo ndinafunsa kuti mwama mankhwala ndizoti ndinapempha panado kwa Dani Kanyemba wandipatsa ndipo anali kuti amwa mankhwala nthawi imeneyo. Mmawaso amene amapita anangomwa panado ndananazo kuti mwina ndikachoka kuku ndimuza Dani Kanyemba andiyeze chani malungo. Zikomo kwambiri. Zikomo kwambiri chifukwa cha yankho yanu. Ndikufuna kupanga establish tubirawe naye bwanje pakuti iwo anali army commander anali guard commander and amene amapereka chitetezo kwa a VP. Mungatidziwitse kuti iwo ngati guard commander umoyo wawo unali bwanje. Anali bodyguard, anali amanyamula maweti, anali wamphamvu, mukaona tupira kuti pasa chithunzi cha mphamvu za zimene iwo anali nazo. Zikomo kwambiri. Lucas Kapeni suti anali wathupi kwenikweni koma ndingane kuti anali wamphamvu. Kumbali ya mphamvu ndi anali wamphamvu koma kumbali ya maweti ayi Lucas samanyamula maweti. Zikomo kwambiri. Chabwino anali wamphamvu chacho chofunika kuti anali wamphamvu. Yeah. Zachibadwidwe. Yeah. Chabwino inuyo mene munaoneramo ndikupereka kuti kudwala ndi kumene kunalepheresa kuti alephere kuteteza umoyo wa vice president pa ulendo. No, Lucas anali munthu wamphamvu ndipo kudwala kuku sikuti kunali kudwala kuti zichazoti amakanika kuti kachanchani ayi anali wamphamvu so kwambiri. Muti inuyo magomera ramona anu ndi amphamvu kwambiri. Lucas anali munthu wamphamvu. Anali nyamata ndithu wamphamvu kwambiri. Zinali zodabwisa kuti a VP anatenga ndikukhana nthawi yayitali kumbali ya chitetezo. So chilipo chimene chinachitika tsiku limeneli chimene chinalepheresa kuti alephere kupereka chitetezo chokwanira. Apopo sindingayankhe sindikudziwa kuti chinachitika ndi chani. Chabwino munafotokozanso za jacket
kuti anatenga jacket chifukwa choti amadwala kapena chifukwa kuti anamva weather kuti sili bwino? Zikomo kwambiri, anamva zoti weather sili bwino ndi chifukwa chake anatenga jacket. Nzawo anawayimbira foni kuti akuno kukuzizira ungoenda bendi cha mphepo. Zikomo. Jacket imurapasa anaivala kapena anangoinyamula? Zikomo kwambiri, sanaivala foti ali mu uniform, anapita mu uniform ndi anangochitenga komano kusonyeza kuthandauzabe kuti mmene amapitako anachitenga chifukwa choti pa nthawi yokatenga zinthu kapokaona katundu uyoyo ichocho tinachipeza chili moti chili pamene tinakhulupirira kuti anayenda nachodi koma sanachivale chifukwa choti anali ali mu uniform. Chifukwa icho chinali cha civilian. Mafani kaini chithunzi cha jacket imene china cha civilian sinali cha nkhondo cha policeman, china cha civilian. No, apapo ndakumvesesana. Iniwe munalodabwa jacket itapezeka kuti inaibe magazi koma imanunka inaini madoti, simunadabwe? Zikomo kwambiri, eneyo ndinali ndi chiyembekezo kuti mwina kapena ku jacket kuti tikamachapa tipeza magazi potengera ndi mmene inali ngozi ndi mmene anavulalira anthu nanga si chinthu choti chinali limodzi nzachidziwike kuti ndiye kuti mwina anali nacho pafupi. Ndimayembekeza kuti mwina tipeza kuti chili choncho komano titachichapa madzi oyamba zomwe ndanena kuti sitinaone magazi koma linali ngati doti. Tiyankhe choncho. Chabwino. Munafotokoza kuti amuna anu anali good communicator, ndizoona eti? Kwambiri. Ulendo umene usimunadabwe chimene sanapange communicate pamene amauluka mu ndege? Nthawi zambiri akakhala kuti ali mmwambamo kwalembera message simafika olo iweyo akakupanga sima kupeza. Ziko. No, mandiyankha mafunso onse. Yes. Zikomo kwambiri mayi, ndimafuna mutithandizire mukuyankha funso la ku Zomba City South za BFU report. Anakufunsani kuti kodi mumakhutira nalo kapena simukhutira nalo, ndi munanena kuti simukhutira nalo. Cholinga cha komiti ino nchonena kuti tikamadzamaliza tidza pisepise momonsemo mmene anthu sakhutira namomo kuti tidzakhale kuti tayankha zoti anthu agwirizane nazo. Ndeni mafuna mutithandizire komiti ino kuti ndi magawo ati ndi ati amene simukhutira nawo kuti komiti inoyo tikamamaliza tikhale kuti tayankhako mafunso ena ndi ena amene muli nawo pa report ya BFU. Zikomo kwambiri che. Zikomo kwambiri. Ndinganena kuti pa report imene ndikhulupirira kuti mwina mafunso ena ndi ena takupatsani. Mwina kuti yankha kwake ndinganena kuti kuyankha kwake mwina mutiyankha potengera ndi mmene ifenso tafunsira mafunso amene tapereka. Zikomo kwambiri. Mayi pepani si kuti ndikuchita ndale ina iliyonse ayi koma ndimafuna kuti mutiuze kuti pakuti muyang'aneponso pa BFU report ipa sadalongosole bwinobwino ndiye ndimafuna kuti pakuti mutayang'anaponso mutipatse mayankho kuchokera madera amenewo. Ndimafuna kuti mungotithandizira kuti cholinga tikamamaliza tikhale kuti tayankha mafunso amene inu muli nawo kapenanso amalawi ali nawo pa nkhani ya BFU report. Zikomo kwambiri. Zikomo kwambiri. Mwina chimene ndinganenene mwina kapena mbali imene poti mwana kuti alamo asangalankhule komano mbali ngati imeneyoyo ndi zinthu zina zoti ndizondivuta kuti ndikhoza kulankhula kuti ndikhoza kupereka. Che ndimafuna ndipemphe ngati mungapatse mpata ku families kuti atilembere ma gaps amene akufuna kuti tionepo ndikupangidwa submit ku parliament kuno kuti tidzaone kuti family iyi ikufuna mayankho apa family ikufuna mayankho apa kuti tikamadzamaliza nawonso adzakhutire kunena kuti tagwira ntchito yabwino. Zikomo kwambiri che. No, good suggestion. Mwina mutikamaliza mukhoza kutilembera kanoti
mutacheza ndi achimwene kuti pa magaps amene mukuwaonawo kuti mungotisira record kuti pa BFU report chimene munaona kuti sichili mu ndondomeko ndi chani mwina kuti simukatha kufotokoza awo mwina mutapanga nawo concert akoza kuthandizani ndi kulemba kungotisira ifeyo manotsi amene mopemba. Zikomo kwambiri tipanga Secretariat akuthandizani mapepa ala ndi cholembera ndi malo okhala kuti mulembe bwinobwino. Mwanza Central and then supplementary Deza Kasina kuti timalizane. Zikomo kwambiri chair. Nimafuna ndifunse kuti kodi tsiku limene amanyamuka anavala motani fanthai zina ndikumbukira akapheni amavala uniform ya police ya mangamanga nthawi zina amavala suit sindidziwa tsiku limene ili anavala zovala zotani. Zikomo kwambiri ndanena kale kuti tsiku limene anavala uniform ya camouflage. Chabwino camouflage imakhala bensalu yolimba kwambiri. Ndi kuyerekeza ndi chovala chimene ananyamulachi mwina mukhoza kuyerekeza motani kuti camouflage yawo anavala ndi skumbai imene ananyamula zikhoza kusiyana motani. Zikomo kwambiri kumbali kuti maonekedwe kapena ku nsalu zake. Okay, chichi cha mphepo chinali chokhuthala kwambiri. Ndi nthawi zina amavala jombo, nthawi zina amavala nsapato zina zija osati za jombo. Sindidziwa tsiku limene anavala jombo kapena anavala zisapato zina zija. Zikomo kwambiri anavala jombo. Zikomo kwambiri che. Deza Kasina. Ndi mafunso angapo. I was going through standing orders mwina azotikambira na akachoka. Kanya witness kulemba ma statement amene amene kubwera before the committee for my fears ena pakakali testify now cause of alembe. They will not speak to it. Maybe we can have the questions and the authenticity. Kuti joka kwa hiyo standing orders says kuti they're supposed to come fit and present before the committee and ask questions. Now I don't know, maybe utikambira na kapita kuti how do we handle order bwelagale. Now they should write something just to submit it without speaking to it. Secondly, chair ndimona amai atu mai kapeni kangapo kosa kumapanga belief kwa alamu awo amene abwera nawo. I know kuti tapanga summons the wife. Maybe the committee will look at it kuti not only pa Mr. Kapena amene abwera chimwene wa malemu koma even anthu ena ose mafamily ose achi. I think amene ose amene abwera ndi ma wives ma widow azikazi anthu but amene anapanga identify ma bodies iwa. Those who identified the bodies, I think as a committee we can look and because these are the critical people. I mean, anakaona identification ya body because I have a question. I mean, sinduka going at Adan Yank. I mean, I'm a first line of question. I'm going to send to so to ask the same aspect. Yeah, uniform. Could you go the atakabanga identify the body? In what state was it? My uniform anavala or was it still in that uniform? Napita uniform yomwe kabena police na Cynthia anakango iko nabanda nkopi kabena there was a change of clothes. So I think it means obina sanganke ndi war. Munanga nkendi and abana banga identify you but still more kanga rafuna kuyankula nena pamene pondirankulepa kumbali ya uniform yet nthawi mwa mapita anavala camouflage koma maliro atachitika aku office anabweranso kuti tipereke uniform yoti akavale ku mochari tinaperekaso uniform koma no sitikudziwa zoti uniform inayi inaenda bwanji. Nzoma kwambiri. Chair, that's why I was going to I mean, I'm going to identify the body because
pokapanga identify kanali mu uniform kana adasintha kale, and then maybe akabwera police phase 2 can ask kuti no inaenda bwanji uniform inayo and inali mu condition yanji. Komabe mafana ndifusebe nkhani ya phone anakufusa nije. Ndinakufusa niso munalongosola kuti anthu onse amene analipo tsiku imene fana ananena bwino mayi Kanyemba kuti sanabwera anabwera ndachi mwene yawo, ndimona statement yawo apa. Ndi munanena kuti ndinokha amene munakana sinatenge phone eno sanatenge. Zikoma kwambiri ife sitinatenge ulo ndi phone imodzi yomwe. Anzanu amene munena kuti mwene anatenga mafoni yawo nkhazira zonongeka. Ngati Chimaneni anatenga ngakhale nali onongeka, koma manazo tikhangati analiso ndi awiri sindikudziwa ngati inayonso, koma imene anakwanitsa kutenga inali imodzi. Mayi Lapukeniso anatenga imodzi, sindikudziwa ngati analiso ndi mafoni ena. Zikoma. Kanyemba so imene anakwanitsa kutenga kanali kakang'ono. Chabwino ndimafusa chair foti I think panali mix up honorable Kutondo amakamba ngati kuti Kanyemba sanatenge, so poti munalipo as a witness nofati ve nkhani imene. Chair, I think for now ineyo ndi imene pamene podetsa kasira. Zomba. Chair, supplementary, I think azanga ena anena kale za autopsy zija, komabe ngati mayi mungatithandize powerenga buku ili limene la Commission of Inquiry yoyambirira ija. Pali page ina imene I think ni page 50. Amanena kuti adokotala akulu akunduna za umoyo anachita recommend kuti family iliyonse isankhe dokotala wawo kuti akayezere matupi. Inu uthenga umene unakufikani ndipo ngati unakufikani kodi inu munasankha dokotala kuti akayeze thupi la malemu Lucas Kapeni? Zikoma kwambiri che. Zikoma kwambiri. Kumbali ya uthenga umene undisaname mwina kapena alamuwa kapena unawapeza, komano ngati ineyo sinamve china chonse kuti anatiuza kuti tisankhe doctor kuti akati yezere matupi, apopo ndikukayika ngati zinali choncho. Zikoma. I think tikuza mpata kuti alamu anthu tizacheze nawo ndi ena amene anali involved kubanja, so zitithandizira kuti nkhani yonse ikhale complete. Zikoma kwambiri. Ndi mathero a zokambisana zathu. Ndikuthokozeni chifukwa cha nthawi yanu komanso kutimvetsetsa kuti timafunsa mafunso ena amene amakhala takususula chilonda. Mwina kapena mulini mawu omaliza musanapite. Zikoma. Mawu anga mwina ndinganene kuti chimene ngati kumbali ya ineyo chimene ndimafuna kungodziwa kuti kodi anthu aja chinawachitikira ndi chani, kodi chinachitika ndi chani, ngakhale kuti sangabwereso komano tingodziwa choona chenicheni kuti kodi chinachitika ndi chani. Basi ndi chimene ifeyo timafuna titadziwa. Ndi chikhulupiriro kuti mwina nyumba inoyo kumapeto kwa zonse ndi pamene tidzamve mayankho athu. Zikoma kwambiri. Tokoza ife tiyesesa mbali yathu kuti tizapereke ripoti imene mwina ingatokuyankha mafunso ena ndi ena. Chifukwa chake munabwera pano kuti timve mbali yanu kuti ngati pali ma information ena amene akusowa titokhala nawo kuti story yathu ikhale complete. Ndakuthokozani kwambiri. Ambuye akhale nanu, apaseni mphamvu zosamalira banja lanu komanso zoziyang'anira panokha. Tikhulupirira munafotokozaso mbali ya welfare zina ndi zina za compensation munalandira gratuity chani, so pamene tingathe ife kukumbusa boma tipangaso mbali yathu, koma tikufuneni zabwino zonse mukhoza kubwererako. Zikoma kwambiri.
osayiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.